Yes, ma'am. Sa ano dito ba o sa may overpass wala sa among Tinda Mall. Tupat Pasifika. Okay, ma'am. May aga, ma'am. Aga na. Happy Sunday, ma'am. Libre lang. Libre lang. No, libre lang, ma'am. Naga-community ride po ako pag linggo. Yes, ma'am. Nagasakay, libre sakay. Ma'am. Nick, ma'am. Taga dyan sa may Baldos Lamon, ma'am. Managbanag po. Hindi ka nag-senior sa Sunday? Yes, ma'am. Every Sunday po. Libre sakay lang po. Almost 3 years na po. Walain ka ha. Salamat, ma'am. Sana makilala mo ang tunay na Panginoon. Yes, ma'am. Thank you po, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo. Ay, blessing ako ngayon eh. Nagpaala ako ngayon ba? Matagal ka na, ma'am, dito.